Wel, helo. Mae hi yn noson braf a pa ffordd well o'r dreulio'r noson na gwrando arno ni y malu awyr. Sut ydych chi, Thernals? Ydych chi'n iawn? Da iawn. Iawn, diolch. Diolch. Ydych chi yn gwenyn dalan ei fan hyn ar y cyfrifiadur. Gwanas, ti wedi cael gwneud dy wallt yn ddel. O, diolch. Waw, Dafydd, hwnna ddweud mewn. Gyfodd o hir, dod. Yndi. Diddorol, edodd mam. Ie. Am bod fi wedi cyrraedd rhyw oed lle mae rhywun yn gwynu. Yn Ie. trio gwynu'n ar y deg, neu'n mewn steil. Reit. Mae'r hogan wedi bod yn gwynu'n gwallt i, felly dwi'n chydig bach yn platinum hwn. Platinum. Dei gwir, da chi'n cofio Sweet? O, da chi Y band Sweet, ie? Y band Sweet. Blockbuster oedd y gan, ie? Ia, y boi oedd yn canu. Mae'n gwallt i'n edrych oedd fo. Brian Connolly oedd yna fo. O'n i mad amdano fo. A gwyt ti'n mynd i ganu? Ti'n mynd i roi rhyw diwn bach i ni heno? Na, dwi'n mynd cofio sut y Blockbuster yn mynd. Reit, oce. Wel, dwi'n reit falch. Siw bod y gened dwi'n reit falch hefyd, ys gael dweud. Felly, beth ydych chi wedi bod yn gwneud? Ydych chi wedi gwneud rhywbeth neis yn ddiweddar? Ers yn Joly bach i lan rwst? Ydych chi'n ôl yn saff o lan rwst? Do. A thambell un ymlaen i dre, i'r Eagles ar ôl? O, do. O, O, na byd, de. Do. O, gatho ni sgyrsio difyr na, do. Do. Yw na, mwynhau na. Mwy o drafod llyfrau, de. Ie, wrth gwrs. Oedd hi'n braf yn Llan Rwst, diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. O, ia. Diolch. Diolch yn O, fawr. newyddion da, maen nhw wedi hel llwyth o bres, do. Be ar ôl i ni fod Do. na? Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael llawer drwy ni, de. A ni'n mynd i ddeud, os ti eisiau fod yn Sut hollol ydych honest. A dyn nhw wedi cyrraedd y targed? O beth dwi ddall, do. Ie. A'r cynnig di dderbyn, ynddi? O, ie. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn, dwi'n yn gwybod. Da. Mae'n swnio'n dda, ni. O llongyfarchiadau. Ie. O, dyna ni. O, na chi. Ffordd dda o gychwyn yr podlediad efo newyddion da. A ni'n, wel, eisiau Manon, dysadwn. O, do wir am 5 munud llain yna. Oedd Manon yn brysur yng ngwyl llen llan deilo. O, gyditha. Ie, ond o gen ti 3 sesiwn, e? Oedd. Ond, ti'n fawr beth, ar ddechrau'r diwrnod, o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i fod mor flinedig ar ôl hyn. Ond oedd o mor braf. Oedd y sesiwn, o'na un sesiwn lle yna rhywun yn holi fi, a wedyn o'n i'n holi Georgia Ruth. A wedyn o'n i'n holi rhai o awduron cyfrol fel yr Wyt. Ac oedd nhw just mor braf. A un o'r pethau brafia oedd na sesiwn holi ag atab ar ddiwedd. Bob un. Ac oedd hynna'n anhygoel oedd yr ymateb. Just mor ddifyr, ti'n fawr pobl yn teimlo. Mae'n un o'r gwyliau yna, ti'n teimlo'n saff iawn efo'r bobl. Dyn oedd y sgyrsiau yn datblygu'n naturiol iawn. Oedd o'n gret. Honna di'r gyfrol yn ymwneud gyda merched sydd wedi sgwennu yn ôl i profiadau. Ie, profiadau o fyw mewn cyrff mwy. Ie. A wedyn, dwi'n meddwl bod yna 20 ysgrif yna, ac oedd Rhian Mira ac Gwennan Evans efo fi dysadwn. Ac oedd o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod sut da ni'n mynd i lenwi awr yn siarad. Da chi bod fel ydych chi cyn neud y pethau yma, da chi'n panicio dydych. Os da chi ddim yn paratoi pethau fel fi. Ond dwi'n meddwl fysa pawb yn ystafell i gallu siarad am 2 awr. Just sgwrsio fel la. Ond, oedd na sesiwn pobl y cwm yn ystafell wedyn, so oedd rhaid ni fynd yn anffodus, doedd Dafydd. Na rhaid ni just basio a dweud helo wrth yn gilydd. Do. A ni'n... High-fiveio, Dafydd. Ie, wel, nes i high-five y bennod luniau di falle. Sian bach talach. Felwedd yna. Oedd Andrew Taylor yn cadeirio sesiwn hefo Sarah Craycroft ac Arwyn Davies a fi'na yn trafod llyfr oedd allan llynedd yn dathlu'r gyfres yn 100. Cyfrol wedi cael ei olygu gyn Dorian Morgan a William Gwyn.
yn sôn am gyfraniadau bobl o flaen y camera a tu cefn y camera dros 50. A sut gynulleidfa gawsach chi? Difyr iawn iawn i fod yn onest efo chdi. Do. Oedden ni di, fel rhan o'r sgwrs o'r drafodaeth, ddaru ni ddangos lluniau o'r cymeriadau o'r gorffennol. Ti'n gwybod, beth sy'n mor ddifyr ydy fel mae'r cymeriadau hynny dal yn fyw iawn iawn yng ngho y ffans. Mae hwnna, ti'n gwybod, o gen ti yn amlwg G. McGurk, yn cael ei chwarae gen Iola Gregory, a Teg Iolанд Williams, a Glan Cadfan. Oedden nhw just, oedd yr straeon, oedden nhw'n dal i gofio'r straeon amdani nhw, a Maggie Post a Tush. Mae jyst mor ddifyr gweld fel mae'r gynulleidfa yn dal i gydio yn y cymeriadau yna'r gorffennol. Mae'n ddifyr iawn iawn. Mae rhywbeth yn deisau felly bod y gynulleidfa'n hyn? Swn i'n dweud bod yna grwy storiad na i fod yn onest. Oedd, ond hefyd, be o gen ti, wrth gwrs o gen ti, gafon ni'r cwestiynau y chwarter awr ola, wedyn oedden nhw jyst yn holi y 3 actor ynglyn â hynt a helynt eu cymeriadau sydd oedden nhw'n portreadu y cymeriadau sydd oedden nhw'n mynd ati i baratoi a falle. Oedd o'n ddifyr iawn iawn. Sa'n deud o'n le bach braf dydi? Yndi, hyfryd. Lle oedd sesiynau chi yn Hengwrt? Ie. Mae'n deilad braf iawn di. Yndi, wir. Mae trefniadau'r wyl y ddad ydy. Yndi. Yndi. Ond oedd y sesiwn yn blaen ni, oedden nhw wedi gadael caniau cwrw a bagedi ffags a bob dim ar ei hola nhw, ti'n ma? So, oedd gymryd rhyw 10 munud chwarter awr i Pwyso. Just raid y fi oedd hwnna, Dafydd. O ie. Ni. Gai ofyn, i Manon, oedd y gynulleidfa gyda chi fel yr wyt yn teddu fod yn merched neu oedd o'n... Oedd, dwi'n meddwl oedd. Allan na 1 neu 2 oedden ni yna. Oedd wedi gwerthu allan. Lle oedd o'n llawn iawn. Ond oedd o just mor... Dwi'n yn gwybod, mae rai fi ddweud, o'n i'n teimlo yn nerfus am yr un yna, achos o'n i'n meddwl, da ni just ddim yn siarad am hyn, am y profiad o fyw mewn corff mwy, a da ni ddim yn siarad am y profiad o yn perthynas ni efo'n cyrff, sut wyt ti'n teimlo am fyw yn y corff sydd gen ti. Dyna jyst ddim yn sgwrs da ni'n gael na di. A wedyn o'n i'n meddwl, dwi'n gorfod geirio y cwestiwn yma yn ofalus, achos dwi ddim eisiau tramgwyddio neb, dwi'n eisiau brifo teimladau neb. Ond oedd hynna yn ei hun yn drafodaeth i fi'r pam bod fi mor nerfus am hynna. A pethau am sut da ni'n teimlo am yr eirfa sydd gen ni'n Gymraeg, a sut da ni'n teimlo am y gair tew, a falle. Oedd o'n wirioneddol ddiddorol. Gai ddeu stori fan hyn? Lle bod fi'n deud chi. Dwi'n cofio gwers Gymraeg eisiau. Oedd mewn rhyw ddarn oedden ni'n ddarllen oedd y term llond i chroen. A mae yna boi yn y dosbarth yn gofyn, be mae hynna'n feddwl, syr? Felly mae syr yn dechrau gliro. A mae'n enwi merch na i alw hi'n Lyn. Chi'n gweld Lyn fan hyn? Mae Lyn yn dened ydy. Felly dydy hi ddim yn llond i chroen. Wedyn o'n y ferch arall dyn, alw ni hi'n Brenda. Brenda fan hyn, mae Brenda'n dew dydy. Felly dydy hi yn llond i chroen chwaith, achos ystyr llond i chroen ydy rwy'n sydd ddim yn dena, ddim yn dew, ond mae'n sicr yn ochri mwy at y tew, fatha Bethan fan hyn. Na, ddo. Yn y dosbarth. A faint yn choed chi, bechod? Oedden ni ta 40. Oh my god, be? Dwi'n dal i ferwi. Oedd o di brifo tair yn ni, doedd? A oedd pawb yn y dosbarth jyst yn gegr wrth ymwneud, o hynna mae'n iawn. Ond ia, mae jyst yn enghraifft o pethau stupid mae bobl yn dweud. Felly, ia, o'n i jyst eisiau rhannu hynna. Yna lot o straeon fel yn cael ei rhannu, a ti'n gwybod, yr effaith mae geiriau yn cael yna chdi, mae'r person sy'n siarad nhw yn aml yn anghofio nhw am 5 munud, a calla bod chdi'n mynd i gofio nhw am 1/2 ganrif. Am byth.
Ie. Pethau sydd wedi cael ei dweud pan ti'n roed yna. Ie. Ie. A dwi'n pori drwy fel yr wyt rwan, a dwi'n mwynhau, de. Maen nhw gyd mor wahanol. Dwi'n gyrru, ti'n mynd darllen nhw gyd, mae'n un gôn i bai bod ti eisiau holi nhw mewn gwyl yn beth. Mae wrth y bwr, a dwi jyst yn darllen un bob un o hyn, ac yn cael y pleser y fedda. A'r teimlo, y peth emosiynol na fyd, lle ti'n mynd, ia, beth me too na. Ie. A mae lluniau bwysig yn hwnna fyd, dwi'n meddwl de. Bo chdi gweld nhw, lle bo chdi'n trio dychmygu nhw. Ie. Gwennan Evans nath ddod i fyny efo'r syniad. A mae hi di sgwennu ysgrifennu fo hefyd. A dwi'n meddwl, mae hi di wneud peth anhygoel o fanna yn cael y criw perffaith ma o ferchaid at ei gilydd i rymuso nhw efo'r ysgrifau yma, bod nhw'n gallu deud yn union be maen nhw'n teimlo a teimlo'n saff i ddeud o. Dwi'n meddwl bod Gwennan yn anhygoel o ddynas. Chydig bach o genius yndi? Mae rili yn. A di hi ddim yn gweld ei hun fel a, dwi'n meddwl. Na, chdi. Fel mae geniuses da. A be oedd y ddwy sesiwn arall o ti'n neud o? Yna un lle o'n i'n cael fy holi. So jyst siarad amdano fi'n hun am ryw awran fel byddai ta. Nath hwnna mynd dros amser, dyma. Aroswch yma, mae gennau fwy i ddeud. A wedyn, yr un efo Georgia Ruth, nes o'n i'n holi ti ofyn os oedd hi'n hyfryd? Nes ti ddefnyddio'r ansoddair hyfryd? Dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod fi wedi. Heb sylwi. Ac oedd hi jyst yn gwenu mor neis, a dwi'n siŵr bod hi jyst yn crensio ni danach. O, mae hi yn hyfryd, sori, ond dyna fo. Pe fes i wedi ddeud? Am rywun hyfryd, bod nhw'n hyfryd. Da. Gwyd, beth am y gweddill o'na chi? Beth ydych chi wedi bod yn neud? Llai toilet. Clocio cods. Ie. Oce. Alex, ti wedi bod yn gwneud? Taxi dad, fwy neu lai, jyst yn mynd am af i'w gwmpas, rhasys BMX, mi'n neud. Sy'n lot o hwyl. Ond ddim cystal hwyl allan comods a toilet. Na, ti'n bod, os byddai fi'n cael bywyd delfrydol, byddai fi'n neud hwnna hefyd, ond. Amser i bob dim. Rhaid mi ddeud, dwi wedi cael y teclyn perffaith i llnau toilet. Un melyn. Ti wedi cael, hold on. Dwi wedi cael un Donald Trump, felly gwall Trump sy'n llnau'r toilet, a dwi'n cael y pleser y fedda. O foddi hwnna bobor. Yndw. Wnaethon ni prynu un o'r rhain ar gyfer dolyg i'n flwyddyn i rhywun. A nhw'n cael y pleser mawr mas o hefyd. So mae Donald Trump, mae gwallt oren yw'r brws i glanhau y tu bach. Diolch yn da iawn. Wel, Trump. Wel, ie. Os o'n i'n gallu dwarad i acen o. A neith o'n para'n hir, ond dyna fo. Mae yna joc o fanna, ond nawn ni'n mynd ar. Reit, nawn ni symud ymlaen, reit, Sandy, dwi'n meddwl. Oce, felly, pa lyfrau ydych chi wedi bod yn darllen ers i ni gyfarfod tro diwetha? Nawn ni gychwyn hefo Sian. Oce, pa be'n ei ddechrau? Ond ei ddechrau fel llyfrau Saesneg, mae un o'n nhw, mae o'n lyfr aledaidd braidd, a rwan dwi'n poeni wrach baled wedi sôn amdano fo, cos fatha mae pobl yn dechrau dall, da ni ddim yn gwrando ar neu llall. Be di llyfr aledaidd, os gael ofyn? Wel, y math o beth, ys y ti fwy tebygol o ddisgwyl i Aled fod wedi darllen a fi wrach. The Conspiracy Tourist gyn Dom Joly. O, na. Na. Oedd y cefn yn chydig bach yn gamarweiniol, ond wrach sa fo'n help so ni'n gwybod pwy ydy Dom Joly. Ond dwi'n feudwyd ydw. Boi, fod yn gwneud... Trigger happy ti fi, Ia, chdi. Ia, na fo. Felly sa chi di dallt o'r dechrau bod isio chwerthin, ond ys o ddim hint o hynny yn y cefn, de. A mae o
yn deud pethau fatha, when I was a diplomat in Prague and when I produced this programme, ac ti'n meddwl, mae hwn hefyd yn malu awyr, ond dydy o ddim. Cos mae o wedi bod yn diplomat yn Prague. Yndi? Yndi. Wow. Ai da malu. Wel, yn ôl y llyfr ac yn ôl Wikipedia, yndi. Cos mae'n siarad sawl iaith. O. O'n i jyst yn nytar llwyr o ddo. Alli di ddim deud pethau fel yna, dyddi yma. Sorry. Dy'r ffaith bod o wedi bod yn diplomat yn meddwl bod o Ddim yn golygu bod o ddim yn nytar. Wrach bod o... Diolch yn deud pa mor hir fe oedd yna ddigwyr. Wrach bod o wedi cael sac ar ôl 3 wsos, dwi'n gwybod. Ond be mod i'n neud ydy mynd ar ôl, mynd i gwarfod bobl sydd yn coelio mewn bod matha conspiracies a just sgwrsio fo nhw, defnyddio hwnnw fatha peg bron iawn i grwydro o gwmpas yn disgrifio'r llefydd o ddifyr. Mae'n gorffan efo trio mynd ar ryw foes o'r Flat Earth Society. A mae yna is-grŵp o'r Flat Earth Society sydd hefyd yn credu bod y byd yn sgwar, so mae yna gorneldi. A mae'n trio deitho fo lle mae'r gornel, a mae'n mynd â fo, trio mynd â fo mewn y cwch bach mae'r gornel. A unwaith o'n i di tiwnio i mewn, nes i fwynhau o'n iawn. Ond hynny yw, llyfr ysgafn nonsens llwyr ydi o, ie? No, wel, dwi'n meddwl bod o wedi gwneud y pethau yma. Dwi'n cymryd, dwi'n gwybod. Be mae'n bobl yn credu bod y byd mewn sgwar? Dwi'n credu bod... bod... Yn coelio bob math. Oes. Ie. Ond mae'r Wel, mae'n nodi ben fel bod o'n un o'n Na, mae hwn jyst yn apelio at i fi gymaint. Ideos i bod o llyfr o ledaidd, do? Ie, na, bod y byd yn fflat, bod e'n sgwar. It's just fel, mae hwn yn brilliant. Ie, ond mae wedi siarad efo'r bobl yma, a siarad efo bobl sy'n grediniol bod nhw wedi gweld UFOs, a mae yna griw o bobl sy'n credu bod Finland ddim yn bod. Wow. Mae actorion dyn nhw gyd. A just... Hold on, mae hwn yn canu cloch. Be, bod Finland ddim yn bod? Pen is di round the... Be oedd o, round the line? Ie, ar y lein. Ar y lein. Dwi'n meddwl bod fi wedi ddarllen o. Nathon nhw ddeud, fydda ni'n mynd i Finland Bethan, cos actually... Na, mae ni, oedden ni methu mynd achos oedden ni methu fforddio fo. O, dwi'n cymryd bod hwn di wneud y teithio yma, de. A ffindio hwn o 6. Sa'n syniad. O llyfrgell mae di dod. Mae hwn y glawr papur. Na, 2023. Oce, dwi ddim wedi ddarllen o. Na. Difyr. A llyfr Saesneg arall nes i o'r llyfrgell, just oherwydd i deitl a be oedden ni wedi bod yn drafod cynt. Lula Dean's Little Library of Banned Books. A mae'r clawr yn chiclet, a mae'r arddull yn chiclet, a mae'r syniad reit glefar o sut ti mewn tre neu yr Unol Daleithiau rwla. Mae nhw yr yw griw yn dechrau gwahar llyfrau, ond mae'r prif ddynas yn gwahar yn dweud, eisiau profi bod ti'n ddynas llyfrau hefyd. Mae'n gosod un o'r hen llyfrgelloedd bach yma i fyny i'r ar llawn o lyfrau meithlon, iach. A dim yna rhywun yn newid nhw rownd ac yn rhaid y siacedi llwch. A ti just yn cael gwybod pa helyntion sy'n codi o hynna i gyd. A just... Ond dim mae'r holl... Fatha'n dweud, mae'n edrych fatha rhywbeth ysgafn, a mae o'n ysgafn. Mae bod o'n trafod rhywbeth fatha ti ddim yn ddisgwyl nhw'n neud. Dallan lot o rubbish Saesneg le. Cos the Twat files don't French dy llall. Sydd yn union be mae o'n swnio, mae just o'n French yn deud yr holl achlasuron yn ei bywyd lle mae wedi bod yn dwat. Ia, fatha. Gath i ryw lawdriniaeth a fel oedd hi'n mynd o dan yr anesthetic mae'n sbio yn yno dweud, don't kill me, I'm a national treasure. Oce, y Gymraeg, dwi'n chydig bach fwy o ddymdar. Nes i sôn penna ni'n llarws do, bo fi ar ôl blynyddoedd o ddeud bo fi ddim yn dall, ddim yn mwynhau, ddim yn licio llyfrau llafar. Dwi wedi cael troedigaeth go iawn
go iawn. Cos nes i ddechrau efo Wythnos yng Nghymru Fydd. A wedyn, dwi wedi cario ymlaen efo Ffowc Elis, Cysgod y Cryman, ac yn ôl i Leifior. Waw. A dwi wedi mwynhau ddi gwir. Pwy sy'n darllen nhw, Sian? Mae Cysgod y Cryman di J.O. Roberts. So, ti'n gallu gwrando na fo darllen Yellow Pages, dysa ddi gwir. Ond o hwnna, dwi'n meddwl y llyfr cyntaf gath i recordio i Gymdeithas y Deillion Gogledd Cymru yn 1963, a wedyn maen nhw di ail-reis Joly. Na, so nes i wirioneddol, dwi'n gwybod, fwynhau nhw. Erbyn diwadd yn ôl i Leifior, ni wedi cael digon ar blant Leifior braidd. Harry a Greta Vaughan isio slap. A pwy oedd yn darllen hwnnw? Dwi'n siŵr bod Ifan Lloyd Jones di darllen rhaid. A'r Llywelyn Thomas. Do. Oedd yn darllen yn ôl i Leifior. Gwybod i beth amdano fo. Lle geist ti'r hein? Lle geist ti afel yn yw? Boro box, ie. Sydd yn handi iawn. Cos mae'r dy ffôn di genti dydy pan ti'n... Maen nhw hefyd ar gael ar CDs. Wyt ti'n cymryd CDs allan dweud? O llyfrgell. Argol, di bobl dal i ddefnyddio'r CDs? Achos... Hello. Mae'n newydd ddeud bod ti? Wrth y modd y CDs. Mond y CDs fydda i'r amdano nhw'n y car. Dyna pa mae hen di'n haru. Styn dy fi. Snap. O'r CD yn y car. O, na? Na. Sori glwad, hwnna Lloyd. Mae gen i un, Aled. A Bluetooth yn iawn, dyn. Na, ond mae jyst yn ddifur dri, achos hynny, siw bod ni gyd yn cofio pan ddoth CDs i mewn i ddechrau, pawb yn dweud dyma'r dyfodol a hynna. Ond mae hoes nhw, dyn nhw'n di para hanner gymaint, nag oes pawb wedi mynd yn ddigidol, mae pawb wedi mynd efo cyfryngau a ffurfiau eraill dri. Dros 30 mlynedd, sy'n eitha hir. Ie, ond mae vinyl o ran cerddoriaeth, mae vinyl i weld yn dod yn ôl dri. Ond mae CDs yn ôl, beth dwi'n ddall, yn dod yn ôl hefyd. Cassettes yn ôl, wedyn ni? Ydyn, ie. Paid yma. Yndyn. A pensal. O, mae'r ein i malu. Wel, fi'n clywed bod y ti dal i'n Falco, ie? Sori, Bethan Powys. Mae cassette Falco yn dal gennau ers coleg Aberystwyth. Felly, Sian, cer yn ôl at... Dwi'n meddwl bod hi, ie. Dwi wedi sôn am be dwi wedi ddarllen ei gwir. Sy'n werth sôn amdano fo. Ydy nhw wedi dyddio Cysgod y Cryman ag yn ôl i Leifior? Yndi, mae rei ffyrdd sy'n cop-out o atab, dwi'n gwybod. Mae anni chdi sylweddoli sut mae gwedda bobl at rei pethau wedi newid go iawn. Ie. Rhyw a crefydd dyr i mawr. A mae yna rei pethau, ysdi, swnio'n hollol naturiol de, ond... Mae'r peth dosbarth cymdeithasol yn efo fydd, dri, achos nes i wneud ei fel nofel tygau. Dwi'n cofio, dim wir yn gallu... A'r obsesiwn efo sut mae bobl yn edrych. Ysdi, dwi'n meddwl sy'n neb mewn unrhyw nofel wan yn deud, dwi'n gwybod, dwi'n creu'r dyfyniad yma, a'i dalcen uchel yn arwydd a'i ddeall disrwydd na'n byd, ysdi? A hyd yn oed sy'n rhywbeth ei llygau deallus bran iawn, os o ti'n ôl i, os o ti'n deud bod bobl yn dew neu bidio dweud. Difyr. Oce, gret. Diolch i ti. Aled. Mi trafod llyfr o'n i wedi mwynhau. Nes i trafod o'n Llan Rwst hefyd, a fi wedi bod chi gyd wedi darllen fi a fo, gan Gwenno Gwilym. A nes i wir mwynhau. Oedd yn briliant lyfr. Cymeriadau mor cryf, a tis wedi sgwennu mor naturiol, defnyddio'r Cymraeg a'r Saesneg, a cymysgu nhw, a nes i jes hedfan trwy'r llyfr. So ni jes eisiau sôn am hwnna a canmol hwnna unwaith eto. Oedd yn darn i di torri allan o'r Llan Rwst, ond ni jes eisiau sôn am hwnna fel llyfr Cymraeg fi darllen. Wedyn, ges i bach o reset mis yma hefyd. Chymod, o'n i'n sôn am weithiau, ni jes eisiau darllen rhywbeth. Ni jes yn tymlo'n cyfforddus gyda.
A oedd fi llyfr yn y tŷ, a mi wedi bod yn eistedd yn y tŷ ar spel. David Baldacci? Baldacci, dim ond, ie. Baldacci, ie, David Baldacci. Memory Man, thriller. Oedd e'n briliant. Yn dda iawn. Oedd e just... A fi ddim yn trafod thrillers ar fan hyn, achos fi just yn darllen lot yn nhw, a maen nhw'n eitha sal. Ond oedd hwn just yn... Oedd hwn just yn briliant. Ie, just rhywun sy'n gallu just cofio bob dim ei erioed wedi profi a gweld mewn bywyd. So, mae'n gallu mynd nôl yn ei feddwl, a mae fel tap mewn ffordd, a just cofio beth sy'n mynd o'i flaen ei llyged eto, a neud e fel yn slow-mo i gofio a deigau bosib. Oedd e'n wych, nes i wir joio hwnna. Rhaid mi ddweud, David Baldacci, fi na thrillers arbennig. Yndi, ie. So, wedi darllen lot o waithau, ond nes i wir mwynhau hwnna. Wedyn nes i darllen, nes i pigo lan llyfr o'r enw Whale Fall, Elizabeth O'Connor. Clawr neis. Ie, mae'n really neis. Nes i pigo fel lan a darllen y cefn. So it is 1938, and on an island off the coast of Wales, Manod is trying to imagine her future. So mae gyd amdano y ferchyn ar yr ynys. A mae doi person o Loegr yn dod a i just astudio ar ynys a pethau. A mae'n really neis. Mae'n just y ffordd mae wedi cael ei sgwennu. Mae'n hyfryd o lyfr. Oedd e bach yn rhyfedd achos mae wedi cael ei sgwennu. So mae Elizabeth O'Connor yn awdures. Mae rhai bod wedi cysylltu ar Cymraeg achos mae'n defnyddio lot o eiriau Cymraeg mewn nhw'n hefyd. Cryd nes i darllen rhywle, mae ddi yn Birmingham, falle? Ie, Elizabeth O'Connor lives in Birmingham. Ond mae'n amlwg yn gwybod lot am y Gymraeg yn y ffordd mae hwn yn cael ei sgwennu. Mae lot o geiriau yn cael ei defnyddio, ond i heb ddod ar draws o blaen hefyd, hen eiriau fi'n cymryd. Fel toili. Gair Sir Benfro yna? Wel, toili yw rhyw ysbryd sy'n dod i mynd â chi amser chi'n mynd i farw. Roedd i Oedd glywed. hi'n diddorol iawn. A nes i pigo fel lan, wedyn nes i cael on Waterstones ges i fe, wedyn nhw'n gweud, ti wedi prynu llyfr y mis, gei di coffi am ddim yn fyd. O'n i ddim yn gwybod taw llyfr y mis. So ddim yn. Ti'n neis. Wedyn nes i darllen, a nes i hedfan drwy hwn. The Significance of Swans gan Rhiannon Lewis. Yn fyr, mae rhyw 110 o dudalennau. A briliant. Oedd e'n rili dda. Mae'n llyfr, so dystopian thriller. So mae'n post-apocalyptic. Swnio'n briliant. Ie, mae'n dda iawn. A mae just yn sôn am fenyw sy'n cerdded i fynd trial mynd i weld brawd hi mewn byd post-apocalyptaidd. A ti'n meddwl, mynd i cerdded trwy Llandyfri, Llandeilo, Aberteifi, a just... mae'n gret. Mae'n wir yn dda. Nes i really joio llyfr yna. Mae gan y lolfa yw e. Dath e allan yn 2024. So, okay. Slynedd. Mae wir werth darllen. Nes i really mwynhau hwnna. A fi'n credu nes i fwynhau Whale Fall a The Significance of Swans gyment achos bod fi wedi cael y reset yna. A o'n nhw nes i wir mwynhau nhw. A
A mae'n neis darllen llyfrau Saesneg gawn aduron. Mae'n cymryd bod y llall o Gymru hefyd. Ga i ofyn, o'na ryw reswm penodol pam y reset? Neu pan oeddech chi wedi penderfynu dwi angen reset? Ie, fi'n credu ti lli just darllen llyfrau sydd ddim mewn bocs normal ti, y petai. A fi'n credu ti sy'n cyrraedd pwynt lle ti'n meddwl, fi jyst angen gwylio. Ti'n mo, mi fel troi Netflix arno, just mynd, ti'n mo be, fi jyst mynd i gwylio ffilm Adam Sandler. Achos Ie. mi ddim mynd i just testio fi ni dim byd. Mi e just mynd i, mae just arno. Ie. A mae'r un peth a darllen llyfr i resetio fi'n credu hefyd. Lle ti jyst yn darllen rhywbeth ti'n cyfforddus gyda, mae'n llifo, mae'n neis, mae ddim yn heriol. A wedyn, ar ôl ni wedyn, ti'n fel, ti'n ma be, fi lli darllen unrhyw beth nawr. Achos mae di roi y cariad o ddarllen nôl i fi, heb bod fi'n gwybod hynny. Da iawn. Ie, mae hynna'n bad. Yndi. A yn dangos gwerth llyfrau sydd ddim yn, falle cael ei ystyried yn lenyddiaeth mawr bwysig. Mae hynna'r un mor bwysig yn dydi, a Ie. War and Peace. Bo chdi jyst yn gallu eistedd nôl a jyst mwynhau nhw. Bo na ddim arwydd o card neu bo na ddim... Ie, a bod ti ddim yn mynd i aros lan trwy'r nos yn treol darllen nhw hefyd. Achos dim byd wath na llyfrau really da. Bod ti'n mwynhau nhw gymaint. Ie. Gret. Ie. Diolch i ti. Manon. Yr un fath a Sian, de, a bai Bethan, mae'r llafar yma yn sydyn iawn, ac yr union yr un bryd â Sian. Dwi jyst i ddechrau gwrando ar nhw, a mae'n just anhygoel o beth. Dwi wastad yn gwrando ar llwyth o bodlediadau. Ond rhywsyd o'n i'n meddwl bod chdi angen canolbwyntio mwy i ddilyn llyfr. Ond na, felly nes i wrando ar Philip a Gregory, Normal Women. Gan o'r llyfr 900 Years of Making History. Wedyn y syniad tu ôl fo ydi bod hi'n sgwennu hanes merched ym Mhrydain, ond dim just hanes merched yr uchelwyr fel da ni wedi arfer glywed, ond hanes pawb. Nes i fwynhau, ond waw, oedd o'n hir, de. Mor. Dyddia o wrando o ran oriau. A hefyd, o'n i'n teimlo fatha bod y rhan fwyaf o'r hanesion yn dod o Loegr, ac allan benodol de Loegr, felly o'n i'n teimlo so ni wedi licio clywed mwy o hanesion Cymraeg. Nes i wrando ar pan o'n i'n gyrru lawr i Landeilo. Nes i wrando ar Hunangofiant Rhys Jones, fel hyn yr oedd hi, di enw'r llyfr yma. Rhys Jones yn cael ei... Rhan fwyaf o bobl yn nabod o'n siŵr fel tad Caryl Parry Jones. A nes i mond lawr lwytho fo, achos o'n i eisiau rhywbeth i wrando ar y daith, ond o ddim lot o ddewis o stwff ar Boro Box. O ddim y math o beth os o'n i'n gwrando arno fo fel arfer. Ond dwi mor falch bod fi wedi, achos oedd yna rhywbeth mor annwyl am y llyfr yma, a'r ffaith mae foedd yn darllen y llyfr hefyd. Hanesion ohono fo'n hogyn bach, a wedyn hanesion am ei yrfa fo hefyd. A dwi'n meddwl, i fod yn onest, os o'n i'n darllen, dwi'n yn siŵr os o'n i wedi mwynhau o gymaint. Ond am mod i'n gwrando, oedd yna lot o gyfeiriadau at ei yrfa fo, a cerddorion gwych ma, dod i gweithio fan nhw o myd cerdd dant, a byd tonic solfa, falle. Dwi'm yn gwybod dim byd am hynna. Felly pan oedd o'n deud yr enw am awr ma, oedd nhw'n golygu dim oll i fi, de. Felly, ella tas o'n i'n darllen, swn i wedi syrffedu ar hynny, achos mae dyna dim thingi. Ond am fo oedd yn darllen o i fi, oedd yna rhywbeth cynnas iawn ac annwyl am hynna, a nes i fwynhau o'n fawr iawn o fel yna.
Sori, llyfr yna. Ac wrth gwrs nes i ddarllen, achos bod fi'n holi George ar Ruth, do'n i ddim eto wedi darllen Casglu Llwch. A nes i gael un o'r profiadau yna lle, oh my god, dwi'n neud hyn wrth nesaf, mae rai fi ddarllen y llyfr yma rwan, mae'n bach, a meddwl, mae rai fi ddarllen yn sydyn wan, felly dwi ddim yn mynd i fwynhau o, achos mae'n pwysau i orffen. A nes i eistedd lawr efo fo a darllen o myny yn go. Nes i fwynhau o gymaint. Mae o'n hyfryd. Ddim Ma' hi, 'na ond mae rwbath- llyfr i. Mae llyfr hi'n hyfryd, mae hi'n hyfryd, dwi rioed i ddarllen ddim byd tebyg o blaen, rwsyd. Achos, dio ddim yn hunangofiant. Neu pytia o ysgrifa falla, mae 'na betha'n, mae 'na themau yn plethu drwyddyn nhw, a da chi'n teimlo fatha bod chi'n gallu dod i nabod hi a'i theulu. Ond eto, dio ddim yn rhy bersonol chwaith, dio ddim yn... Mae'n gwarchod i phreifatrwydd ei hun, dwi'n teimlo, a'i theulu. Ond eto, da chi yn teimlo fatha bod chi'n nabod hi. A mae jyst y themau bach tawel yma trwy'r gwaith, a'r ffordd mae hi'n sgwennu, mae'n gallu bod yn ddwys ac yn ddoniol. A na chi job di hynny, de. A wedyn llyfr arall nes i ddarllen, a nes i drafod hwn pan oedden ni o flaen y gynulleidfa'n Llanrwst, ond da chi ddim wedi clywed fi. Mynd ymlaen am hyn o blaen. Wrandawyr anwyl. Dafydd Parri, Un Nos Lun. Wel, nes i ddewis y llyfr yma achos bod ni'n mynd i Llanrwst. Ac oedd Dafydd Parri yn dod o ardal Llanrwst, oedd awdur llyfrau Y Llewod. Llyfrau oedd yn hynod boblogaidd pan o'n i'n tyfu fyny. A o'n i'm yn gwybod bod o'n sgwennu i oedolion. Ond nes i weld hwn. Ond nes i, dwi'n meddwl bod fi wedi ffeindio hwn ar silff lyfrau fi'n hun. A dwi'n meddwl bod fi wedi pigo fyny'n Steddfod yma. A mae'n reit hen. Dwi'n meddwl bod o'n 1974-ish. Straeon byrion. A pan nes i ddechrau darllen y straeon byrion yma, o'n i'n meddwl, dwi'n mynd siŵr os dwi'n mynd i licio hein. O'n i'n meddwl, mae 'na syniadau mor bonkers a gwych a hollol ffres. Ond yn y dechrau o'n i'n meddwl, efo'r straeon cyntaf, o'n i'n meddwl, dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd i licio'r portread o ferched sydd yn y straeon yma. Dwi'n yn gwybod os ydyn nhw dipyn bach yn simplistic a dipyn bach yn o'i cyfnod, lly de. Ond y mwyaf o'n i'n darllen o'n nhw, nes i ddechrau newid yn meddwl, mae'n bach, dim dyna be' 'di o gwbl. Be ydy mae'r awdur yma yn roid y merched, mae'r dynion yn y straeon yn roid merched mewn sefyllfaoedd amhosib. A'r merched ydy'r cymeriadau i'w edmygu. Merched sy'n gry go iawn yn y straeon yma. Ac o'n i'n meddwl, maen nhw'n teimlo'n eitha ffeminyddol bron. A dwi rioed 'di darllen yn byd tebyg rywsyd. Rhywbeth sydd yn teimlo mor briodol i'w gyfnod 70au yma. Ac eto, swn i'n stryglo i ffeindio dyn sy'n sgwennu am ferched fel 'na rwan. Sy'n sgwennu efo ffasiwn cydymdeimlad efo merched rwan. Ac oedd mae 'na ambell stori yma sydd mor swreal. Mae 'na un yn arbennig. Dwi'm yn cofio'r enw, rhywbeth Tywod Melyn Sahara neu rhywbeth oedd o? Melyn Tywod Tahiti. Melyn Tywod Tahiti. Do, nes i neud chdi ddarllen o fyd. A mae'r syniad yna, mae o'n deud, mae 'na nofel gyfa yn y syniad yna, does? Sef bobl yn prynu tŷ ac yn gwneud y tŷ fyny a trio wneud y tŷ'n berffaith, a wedyn yn sydyn os yna un peth yn mynd o'i le, mae bywydau nhw i gyd yn chwalu achos maen nhw angen y perfeithrwydd allanol yma. A mae o'n deud gymaint mwy na beth sy'n y stori. O'n i'n meddwl bod hwn yn anhygoel, ond nes i rhyw fath o fwlio chi i gyd i ddarllen o. Os o'ch chi'n gallu cael gafel ar gopi, achos dwi wir eisiau drafod o. Achos dwi'm yn gwybod sut mae pobl eraill yn mynd i deimlo ynglyn â
y bortread y ferched yno? Wel, na i bitio mewn. Copi llyfrgell ges i, felly mae yna gopi ar gael yn llyfrgell. A rhai mi ddweud dwi'n di mwynhau cyfrol y straeon byrion gymaint ers blynyddoedd. O'n i'n meddwl i ddechrau fyd, cos yn y stori gyntaf, mae gennych chi gradur bach di niw was i. Mae hen lanc di niwed, mae'n cael torri wall gan farbwr gwahanol, ond mae'n cael llwyth o compliments. Ac oherwydd mae'n prynu papur newydd ac gwneud cystadleuaeth sbotio'r bel, a mae'n ennill mi'n bunnodd. Felly mae'n mynd i dre, a mae'n cael gweld ffrind ysgol, a mae'n cael diod gadarn am y tro cyntaf rioed, a dynas. Ond i pethau mae'n gweithio allan efo. Deu gwir, mae hi'n hen jadan efo. Ac i ddechrau, ni'n meddwl, fel ti, ti'n siŵr am y ferch yn un, ond eis i nôl ar ôl darllen rhai o'r lleill, a mynd, ysdi be na, oedd hi yn hen jadan efo. Ond oedd o di thrin hi weld, oedd? Oedd, y peth na o drio bron dim i ffrynu hi, ond bod hi'n rhywbeth arall mae o'n gallu cael trwy'r ffaith bod gen fo bres. A wedyn, be nes i sylwi'n de, ar y dechrau mae'n diolch yn arbennig i Nesta Wyn Jones am enyn brwdfrydedd ynof ac am lu o awgrymiadau diddorol. Ac o'n i'n meddwl, o'n i'n amab o'n y gyffyrddiad merch yma, a yn bos o'ch chi'n nabod Nesta Wyn, ond Nesta Wyn, un o'n arwr isa. Cos oedd hi'n glyfar, oedd hi'n graff, a sy'n ni'n deud bod hi wedi bod yn andros o help. Dwi'n mynd licio bychan wneud rôl Dafydd yn llai, ond garantid oedd Nesta Wyn ydi arwain o y ffordd gywir, sy'n ni'n dweud. Sgen ti dy gopi fanna beth? Oes? Ni di darllen y cyflwyniad, mae'n deud rhywbeth ddadda ag efa, ydri. Bod pawb yn perthu, pawb yn disgynyddion neu rhywbeth. Ie, mae'r holl gymeriadau'r storiau yn perthyniadau ag efa. Ie, mae hwnna'n... Mae'n gwneud sain swandi. Yndi. Ar ôl darllen nhw. Ie. Dwi te hanner ffordd trwy fath si. Ie. Peidiwch yn rhoi spoilers. Fatha chdi fwynhau o fwy nag o'n i disgwyl. Ddim bod gennau ddim ffydd yn dyfarn di, ond swn i ddim di godi fo fyny fel arall, dwi'n meddwl, os o ti'n di camol gymaint. Na fi. Mae Nesta Wyn Jones newydd farw, dydi? Yndi, dyna pan mae'n dweud oedd, cos Nesta Wyn, da. Oedd hi'n hynod hael efo sgwenwyr eraill. Ac yn garad bendant sa hi di helpu efo'r merched ma. Cos o ti'n iawn, mae'n lwyth am ddynion yn cael affairs. A rhywun beth o gwan dyn nhw, de? Ie. A mae'n lwyth am bobl yn cael breuddwydion, felly ti lot o'r dychymyg ar ffantasi na cyd-digwyddiadau. A mae yna... Jyst bethau ddim yn mynd yn iawn. Ie. O'na un merch Ceryl, yn hogan ifanc, fywiog, ofni dim. A mae chariad priod hi. Dwi'n spoiler sy'n mi wan, dwi hanner ffordd trwy fath. Ia. O'n i licio chymeriad hi, a neem deud dim mwy. A mae yna stori am y persawr, wel, erotic iawn o'n i'n teimlo. Yndi, mae o. Mae yna lot o ryw... Mae o'n sensuous iawn, dydi? Hynod sensuous, o'n i'n mynd disgwyl yna. O flaen i amser, sy'n ni'n dweud. Yn sicr. A dwi'n gwybod, allan na fi sy'n darllen gormod yn peth, os y gyffyrddiad o adolescence yma, bod dynion ifanc, neu dynion diniwed, methu ymdopi efo merched. Ie, wrach. I fi, oedd o'n... Nath adolescence neud o efo dwrn, a nath Dafydd Parri neud o efo pluen, ac o Dafydd Parri yn fwy... Gafodd o fwy o effaith anna fi, de. Wel, nes i fwynhau. Ges i'n hyffwr gan adolescence, a dyna pam oedd o'n meddwl i'n darllen nhw, dwi'n gwybod. Mae'n y destun traethawd fan hyn. 100%. Rhywun neu PhD ar hwn, please. Ond ti beth, dwi'n difaru'n un, nes i rioed gwarfod Dafydd Parri, a dwi just, sy'n di licio gwarfod i drafod y straeon yma fo.
Na, da iawn, Dafydd. Dyna fi, dyna'r llyfrau dwi wedi ddarllen, dim mwy. Diolch ti, Manon. Sad? Pawb di bod o'n di? So neb arall yn ysgrifennu? Y blaw chdi, de? Ie, dyma ti. Na, gwanas, de. Yn O Lleidi, anghofio amdano fi, dod e? Oed, dwi'n gwybod. Rhag i cwilydd nhw, de. Te do'n gwanas. O, dwi wedi bod torri o draws bawb. Oce, na i ddechrau fo llyfr Saesneg fyd, un nes i wrando yno fo. Un gan Kate Mosse. Dych chi wedi darllen llyfrau Kate Mosse? Dwi wedi trio, dwi'n meddwl. Diddorol. Cos nes i ddarllen Labyrinth, a dwi'n cofio meddwl bod Labyrinth reit da. Ond ni mae'r da ni ddarllen mwy gynni. A wedyn nes i ffindio hwn yn llyfrgell. The Burning Chambers. A actores ar enw Hattie Morahan yn darllen, ac oedd hi'n darllen y dda iawn fyd. O'n i'n siŵr am hwn i ddechrau, o'n i'n meddwl, iesgob. Ond mi dyfodd yna i, achos mae'n digwydd yn Carcassonne a Toulouse. Dwi'n licio Ffrainc. A mae'n digwydd ganol 15 dim yng nghanol y cecryd trisgar rhwng y Catholigion a'r Huguenots. Pwy sy'n gwybod beth i Huguenot neu Huguenots? Dach chi'n gwybod? Na. Dwi'n siŵr bod Sian yn gwybod. Wy'n act fe blaw bod nhw griw o bobl oedd yn byw yn Ffrainc, te, ydag yna. Ond be oedden nhw gredu? Dwi'n mynd wybod. Wel, protestaniaid oedd nhw. Achos pan nes i de Affrica o'na rhyw le, lle oedd dyma lle ddoth o Huguenots, ac o'n i'n meddwl, pwy, be, pam? Y cwbl o'n ei gweud, mae gen ti Catholigion a mae gen ti Huguenots, fatha, protestaniaid yn ei galw nhw'n Mhrydain. A sa'n neb yn siŵr iawn o lle mae'r enw Huguenot yn dod. Mae yna sawl damcaniaeth, ond dim bwys protestaniaid. Lle beidio, mae gen ti stori garu rhwng merch Gatholig a dyn Huguenot. A mae yna frawd bach drwg a chwaer bach sal a tad sy'n caru llyfrau a mam sydd wedi marw a dyna'r drwg a gyffeiriad yr un mor drwg a chyfrinach fawr. Mae'n real Kate Mosse. Mae gen i ryw gob o ryw labyrinth bethau fel yna. Mae yna lot o digwydd. Ond ar ryw bwynt, o'n i'n dechrau ti, come on, mae hyn yn mynd i chwerthinllyd dwi'n. Achos ti fwy na lai'n gwybod pwy sy'n mynd i farw a pwy sy'n ddim. Sori am y spoilers. Mae fel sa Kate Mosse ddim yn digon dewr, neu ddim yn digon ast i ladd cymeriad a ni wir yn ei hoffi. Ti'n gwybod? Cos ti'n gwybod weithiau ti'n darllen llyfr, ti'n meddwl, please paid a lladd hwn. Please paid a lladd hwn. Ond go iawn, ti eisiau nhw'n neud, dweud. Ti'n gwybod fel? Da chi'n teimlo fel e? Achos, os di ddim, ti'n meddwl, Ti'n mond yn lladd y cymeriadau, ti'n poeni amdani nhw, dwyt? Ta'n pwrpas lladd cymeriad, so neb yn licio. Wel, na, ti ddim yn dweud ddim yn licio. Oes. Y rhai ti wir yn licio. Y rhai, ti'n meddwl, fatha'r hogan fach sal. O'n i'n disgwyl i honna farw. Sori, spoiler, ond dydy ddim. Dwi'n mwyn gwybod, jyst rhyw bethau fel yna, a mae yna bethau cyfleus iawn yn ymwneud, de. Mae gen ti prif gymeriad, sef o llygyd sy'n ddau liw gwahanol. Dych chi'n bod fatha cwn y sgis. Un y las, un y frown. Ie, fatha perod fi. O, na fatha perod i, ia. No. O, mae hynna'n digwydd i 100 o'r boblogaeth. Mae yna bobl fel afyd. O, ddech chi'n gwybod? David Bowie. David Bowie. A dy gefndar di hyw. Isgym di. Sorry hyw. Dwi'n oed i sbio'r caracters. O, beth bynnag. Jyst i gyfleus, de, bod y ferch mae'n cael ei nabod o hyd gen y bobl ddrwg oherwydd bod gen i lygu, lliw gwahanol. A mae yna rhywun arall efo gwallt fflamgoch, a mae yna un arall efo rhyw stripyn gwyn yn ei wallt di. Mae nhw'n un nhw'n hawdd iawn i darganfod mewn torf. Just rhyw bethau bach fel yna, o'n i'n meddwl, ydy hyn yn rhy gyfleus. Felly, do hon ddim yn gorau mae di sgwennu. Ond wrach fynd y bobl yn cysylltu fan i man i ddeud beth anti. Kate Mosse yn bryl. Cos mae'n gwerthu miloedd ar filoedd ydy. Ynddi. Hynod boblogaeth. Ond beth sy'n nes i wedyn, o'n i eisiau darganfod mwy am y Huguenots, de. Felly, am bod nhw'n cael eu lladd a'i hambygio i hel allan o Ffrainc, atha'r lot i'r Iseldiroedd, ar Almaen, di Affrica wedys i, ond o'n nifer go lew di setlo yn Lloegr. A mae yna ambell snam ers y cyfnod wedi aros. Fel,
Olivier a Farage. So dyna chi. Oedd i gyn deidio fo'n Huguenots. O'n i mas o'ch chi licio gwybod hwnna. Felly ie, dwi wedi darllen pethau i Saesneg, ond stwffio nhw. Reit, llyfr Cymraeg dwi wir di mwynhau, a dwi wedi ganmol o yn papur lleol ni, llygad y dydd. 2 gen Bethan Nantcyll neu Nantcyll. A fel ti, Manon, efo llyfr George Rwth, nes i ddechrau un bore, ac o'n i methu stopio. A mae'n neis pan mae jyst yn cydio yn eich di fel adeg, ti jyst stwffio bob beth arall, dwi jyst yn darllen hwn. Ond o'n i'n gwybod beth ddisgwyl, cos nofel gynta'r awdur di, o'n i'n wedi gweld i stwffio blaen, ac oedd i wedi dod yn agos at y brig yn y fedaryddiaeth yn Steddfod Genedlaethol Llynedd. A mae'n dechrau ffwr o'n hen ffasiwn iawn i mi. Mae'n hen ffarmwr, mae'n sbiad drwy'r ffenast ar y niwl, ond yn ar y deg mae'r niwl yn codi. Ac yn ar y deg mae'r niwl yn codi fy llygyd i, ac eisiau wirioneddol fy machu. Dwi'n licio ei harddu lli, mae mor gynnil. A mae'n debyg iawn i arddudd Caryl Lewis, un o hoff awduron Bethan Nantcyll. Ond mae'n hollol wahanol hefyd. A mae'n gog. A mae'n dod o ffarm drws nesau Bryn Terfel gyda llaw. Pant Clas. A mae'n stori, dwi'n mysio rhoi spoilers yn hyn. Dwi'n ti stori dda yma, mae'n cael ei datgelu'n ara ac yn geldydd. A mae gen ti dristwch, a thrasiedi, a diriwiad cefn gwlad. A mae gen ti bortread byw iawn o gartre henoed, cyfoes. Ydy hwnna'n spoiler. A mae yna anwyldeb, a mae yna gariad, a nath o gyffwrn yn fi go iawn, de. Wel, nes i holi'n hun, ydw i'n mwynhau hwn, oherwydd bod i'n ferch fan. A dwi wedi cyfarfod merched eraill yn yr un llawrwst. Oedden nhw'n cytuno, oedden nhw wedi mwynhau'n ofnadwy, ond oedden nhw gyd a ferch a ffarm. Felly dwi'n gwybod os da ni'n biased. A mi nath na un o ferched Dolgellau sy'n licio darllen, dweud bod hi ddim wedi mwynhau hi achos oedd hi'n depressing. Da ni'n cofio bod hi'n depressing. Felly bod... Mae'n od. Oes yn byd gwell na llyfr depressing. Na'n union, mae rhywun eisiau. Beth eisiau bod yn Joly, de? Come on. Ond o'n ni'n yn teimlo bod hi'n depressing, de? Mae'n dibynnu sut ydych chi'n teimlo'n allan am y siwr, de? Ond dwi wedi rhoi di mam. Dim yn cyn i ddechrau, ond dwi'n gawn i weld. Mae hon yn un dwi eisiau darllen eto, achos dwi eisiau astudio chrefft i, a dwi byth yn gwneud hynny fel arfer. Ond mae Bethan Nantcyll da iawn. Arbennig. A wedyn de, Manon, rhyfedd i ti sôn bod ti wedi darllen hynna'n gofiant Rhys Jones. Achos dwi wedi bod yn darllen Pwyso ar y giât, hynna'n gofiant Lloyd Davies, a boi oedd yn cydweithio lot o Rhys Jones. No. Siw bod yn enwi o bob munud oedd. Yndi, mae ad ma'n ofos sgwennu rhagair. Wel, mae Lloyd Davies yn enwi Rhys Jones bob munud fi. Cys cerddor, arbenigwr cerdan, tystuddiadwr, addysgwr o Lloyd Davies, de, oedd yn brifathro ochra Clwyd na am flynyddoedd. Nath am dysgu ti, na ddo? Ti'n gwybod pan ti'n dweud ochra Clwyd na? Ie. Dwi'n rhyw hoff iawn o ffordd ti'n dweud yr Clwyd na. Yr hen Clwyd. Ie. Da ni'n meddwl o fel e. Ie. Dei gwir oedd o'n fwy ochra Flint, dei gwir. Reit, oce. Na, nath o rioed yn ysgu. O'n i'n abod o'n rioed yn... Na, nath o rioed yn ysgu. Wel, rhaid mi gyfadda, un o'r resymau o'n eisiau darllen hwn oedd, oherwydd i gysylltiad, fo'n pentre ni Bristir. Achos, fe oedd o'n byw yn Bristir nes oedd o'n 9 oed. Cos i dad oedd prifathro ysgol gynradd Bristir am 20 mlynedd. Traedd o'n haid i yno. Ac o taid a canmol John Llewellyn Davies. Achos oedd y pwyslais ar ganu a dysgu geiriau cerddi a chaneuon. A canu oedd byd taid. Dwi'n meddwl bod o'n lawr o academydd, ond cael dy ddysgu gan ddyn, ond dysgu geiriau chdi. Gret. A mae Aled ei hun, oedd o'n ddawn di gyrraedd oed, achos un o'r pethau dwi'n licio gwrando nhw weithiau, de, ydy caniad y gog ei feirionydd
Mae ar Spotify. Aled Lloyd Davies yn canu hwnna. A con i'n di dall, boi o Sir Fôn sgwennodd y geiriau. A dwi just, dwi'n dall na. Mae Sir Fôn a Clwyd yn cael ei gynti yna yma. Dwi'n meddwl os da chi'n gyfarwydd â caniad y gog efeirionydd. Na. Na. Sa chi licio clywed pennill? Achos Ti'n mae'n swnio fysa Lewis Morris o Fôn ydy cael sesiwn dda yn Sifeirionydd. Er y welais dan y ser o lawnder glewder gledydd, o gwrw da a gwyr i'w drin, a gwyn ar fin afonydd, gorau bir a cwrw di bir gyda llaw. Hen air ys y 4edd ganrif ar 10. Gorau bir a gorau bwyd a ranwyd i feirionydd a mae'n mynd ymlaen yn canol merched a meirionydd yn gyffredinol. Myned adre i mis i'r raid, mae'r enaid ym meirionydd. O, dydy o neis. Fel, fe rhaid i ti Dwi'n meddwl bod chdi'n mynd i ganu fel o. O'n i'n mynd i ddweud, ti'n mynd i ganu e? Tidwa? Cer i'n ôl dy Dilyn? Can i'n ôl dy dad? Ia. Os o fwrth i fod, bysa. Rhaid mi ddim, mae'n lot o enwi gen i dogion. Pawb fydd yn gweithio ar sioia cerdd ysgol Maes Garmon efo fo. Fel Rhys Jones. Ond yng nghanol yr rhestru enw, mae gen ti straeon bych hyfryd fel hanes Meibio Menllyn teithio Patagonia, nhw oedd rei cynta i fynd i Patagonia. Mae bod pobl Patagonia yn cwarfod côr, o'r henwlad. A mae yna stori am Islwyn yn do fewn i Steddfod Llanfachredd. A sôn am wir leoliad y stori honno, y stori enwog yna am gofio dod â ffecyn bwyd. Gyd i chlywed ni'n do. Wel, Aled Lloyd Davies ydyn, Maes Carmon. Nes i wir fwynhau, a mae mam ydi ddarllen o syth ar yn ôl i, cos oedd hi methu roed o lawr. Felly, mae Aled yn gadael ni byn hyn, ond da iawn Aled, wir wedi mwynhau hwnna. A na fo, dyna beth dwi wedi darllen tro hwn. Rwan, da ni wedi gorffen, do. Gret. Diolch yn fawr iawn. Nath yna gymryd awr. Reit, wel, da chi'n cofio pan oedden ni'n Llanrws, a nes i ddweud bod fi wedi darllen y llyfr yma, ac o'n i'n meddwl bod Gwanas yn mynd i roi cweir i, oherwydd o'n i wedi sôn am y llyfr Days at the Morisaki Bookshop. Ia, a wedyn ddari Gwanas gafodd ei strop oherwydd yn ddari ddeud. Dwi wedi bod yn trafod hwn a ti byth yn gwrando arna. Wel, o'n i wedi bod yn trafod, fi drafod o gyntaf, dydy gwir, a nes ti'n cofio hynny chwaith. A dwi wedi ddarllen a nes i jyst rhoi men sydyn, gan gydnabod y ffaith bod pawb arall wedi ddarllen ymlaen i. A nes i ddarllen e, a wedyn nes i ddim sôn ar y podlediad, nes ni'n meddwl mae pawb arall wedi sôn amdano. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi cael mwy o flas o'n fo, na chi? Nes i fwynhau o? O, nes i fwynhau o, ond oedd o jyst rhywbeth yn y mynegiant oedd yn rhyfedd. Oedd o'n teimlo stiff, doedd? Oedd. Ond yn naturiol, da ni'n mynd o'r greiddiol, felly da ni'n mynd gallu, wel, Na. ond fel stori, nes i eitha mwynhau. Rhywbeth sgan... A ddech chi'n gwybod be, dysadwn nes i sôn, mae'n ei newydd does allan. More Days. A dy Morris ac... So, wan ta, cyn i fi drafod hwn yn y podlediad nesaf. Ti gydarllen hwnna gyntaf. Wyt ti wedi darllen hwnna, Gwanas? Dim i mi gofio. Reit. A modi. Achos paid a hyd yn oed meiddio darllen hwnna rhwng rwan a hynny, reit? Be ydi enw fod o? Na, dwi'n mynd deitha chdi. Wedyn, llyfr Saesneg arall nes i ddarllen ydy Death at the White Hart. Da chi di Chris Chibnall? Da chi'n gyfarwydd o? Mae Chris Chibnall yn awdur sydd wedi sgwennu Broadchurch ar y teledu. A mae o wedi bod yn gysylltiedig hefo Doctor Who a Torchwood a'r stwff yna. Ac felly mae'r nofel yma wedi gosod yn yfnaint. Ac beth sydd yn ddifyr ydy Aled, falle bod hwn yn lyfr aledaidd, falle sy'n ti'n fwynhau o.
Ond i fi, be oedd yn ddifur oedd bod o'n formulaic iawn. Mae lot o'r penodau yn benodau byr, a swn i'n deud falle bod nhw'n rhyw fath o fraslun ar gyfer sgript deledu. Achos wedyn ti'n gallu gweld sut mae'r adeiladwaith. A fel mae'r llyfr yn mynd rhagddo, mae'r penodau'n mynd ychydig yn hirach. A wedyn, ond dwi'n gwybod, o'n i'n bendant, mae'r genre yna dri. Be sy'n cael ei alw dyddiau yma fel rhyw fath o cozy crime. Byd na, mae o'n... Be ydych chi'n feddwl? Ydych chi'n mwynhau yr genre yna gwbl? Weithiau? Cos y cref, ie, do. Dwi'n cweit yn siŵr os ti'n gwybod bedio. Wel, ti'n gwybod bod o'n... Hynny yw, mae o'n rhyw... I fi, o leia, falle bod fi'n hollol anghywir, ond stori yn ymwneud efo detective, ond bod o falle yn ddim cweit mor galad, a falle ddim cweit mor frwnt. Ac Ydy hynna achos y math o beth sy'n digwydd yn efo, neu ydy o mwy achos bod chdi'n teimlo bod o ddim cweit mor real? Ti'n neud o'n cozy? Na, dwi'n meddwl beth ydy, bod o ddim cweit, fel yn dweud, falle bod o ddim mor gignoeth. Okay. A falle bod o ddim mor, ti'n meddwl, bod yr hyn, y white art ydy'r dafarn, a wedyn mae'r perchenog wedi cael ei ganfod yn farw ar ganol hewl efo cyrn carw ar ei ben. Ac felly mae'r stori'n datblygu o fan yna. God, mae hynna'n cozy. Wel, dydy o ddim yn... O gymharu ar rei. Bod i dyfnaid ti. Ond rhaid yn eisiau mwynhau o, ac oedd o'n symud yn dda bod dim, ond swn i'n deud bod o, dwi'n gwybod, weithiau ni'n teimlo, falle sa fod i mynd i gyfeiriad gwahanol. Oedd o weithiau yn rhy llinol, os mae'n ei di. Rhy cozy. Wel, ie, neu falle yn rhy... ychydig yn rhy amlwg. Ac o'n jyst yn meddwl bod neis o'n i wedi cael bach mwy o droi am trwstan yn nhw. Ond nes i mwynhau. Pwy arall eisiau straeon trwstan mewn murder mystery? Ia, pwy oedd yn gyfrifol amdano fo, de? Pwy nath o? A be oedd y cymhelliad? A wedyn ti'n... Ia. Oedd yn... Oedd, nes i mwynhau. Ac wedyn, o ran y Gymraeg, yn naturiol, dwi'n gwybod os ydych chi wedi bod yn clywed, ond ar Radio Cymru ddiweddar, mae yna derngeda wedi bod i Geraint Jorman dros yr wythnos diwetha. Ymhlith yr rhaglenni teyrnged iddo fo, oedd Rhys Mwyn wedi bod yn cyfweld hefo Nick Parri ac ymhlith yr cyfranwyr noson honno o gen ti Margaret Tudur. Felly eisiau i ddarllen ei chyfrol hi Mynd. Da chi di ddarllen y gyfrol? Ew do. Dwi'n cofio Rhys Iorwerth yn deud wrtha ni yn Steddfod Llynedd bod ni fel podlediad ddim yn trafod barddoniaeth a cyfrolau barddoniaeth yn ddigon, a bod ni falle yn ddim yn gwneud cyfiawnder yn beirdd. Dydw i ddim yn dall lot am farddoniaeth, yn gyffredinol falle bod fi ddim yn darllen gymaint o hynny oherwydd, fel dwi'n dweud, bod fi ddim yn hynod alluog, ond mae hon yn chwip o gyfrol. A nes i wir fwynhau o. Mae bob dim yn ei chylchlydd, mae'r delweddau a lluniau'n dda, ond mae'r cynnwys, waw. Mae'r testyn neu mae'r thema ganolog drwyddo fo yn amlwg yn ysgytwol ac yn emosiynol, ond mae honna, mae rai fi ddeud, yndi. Os ydy rhywun isio cyfrol y farddoniaeth i cael nhw i'w hysbrydoli ddarllen mwy, yna'n bendant honna di, swn i ddeud. Ta beth sy'n newydd yn haro fi? Sa yna fwy o feirdd yn sgwennu fatha Margaret Tudur. Sa yna fwy o bobl yn mwynhau barddoniaeth. Wel, ar sail yr gyfrol yna, swn i'n cytuno efo chdi 100%. Ie.
i roi hwnna i bobl ifanc. Wow. Ie. Ni'n sy'n cytuno fe chdi. Cant. Nes i glywed Marged yn siarad mewn cynhadledd yn ddiweddar am cyfieithu ei barddoniaeth. A mae rai fi ddweud, mae'n un o'r pobl mwyaf clyfar a chlên. Dwi jyst yn meddwl bod hi'n... Dwi'n fangirlio Marged Tudur pob tro dwi'n gweld hi. Achos ti'n jyst yn meddwl, bob tro mae'n siarad am unrhyw beth, bob tro mae'n trafod i gwaith neu gwaith rhywun arall, mae jyst rhywbeth amdani hi sydd mae jyst yn ffeindio canol y peth, cnewyllun y peth. Dwi ddim wedi darllen y cerddi achos dwi'n gwybod bod nhw'n mynd i fod yn emosiynol drwm a dwi'n aros am yr amser iawn. Ti'n mynd i fwynhau nhw. Wyt. Mae hwnna yn chwip o gyfrol. A mi ddim y Marged, mae'n di bod yn olygydd da. Ac o'n i mor genfigenus pan nath i ddysgu yn coleg Meirion Dwyfor. O'n i'n meddwl, chwi blant lwcus. Cael rhoi fel yn dy ddysgu Cymraeg i chdi. A dwi'n meddwl, mae'n y brifysgol o'n di. O, chwi fyfyrwyr lwcus. Lot gwell na Gerwyn fysa, ei? Ie? Ti'n gwybod beth fysa'n... Bob tro mae'n gweld Manon, mae'n jyst yn rhedeg i ffwrdd i gyfeiriad arall. O na! Reit, da ni'n dod i ddiwedd y podlediad, dwi'n sefyddoli bod fi wedi gwneud o'n bach o gamgymeriad. Nes i anghofio cyflwyno bob un ohonoch chi ar ddechrau'r podlediad yma. Nes i jyst dweud helo, ond nes i jyst dechrau siarad efo chi. Felly sa'n neb yn gwybod pwy da ni? Wel, mwyn gwneud y cyflwyniad yn iawn. Aled, nes ti ddweud bod yna rhyw fotwm neu rhywbeth gen ti? Mae yna fotwm o gerddoriaeth fan hyn. Yn ei chwarae hwn, a wedyn yn ei gweld pwy mae'r cerddoriaeth yn addas i. Ie. Pa un ohono ni sydd yn briodol ar gyfer? Sian. O, ie. Call. Sian o'r... Sian, so ti'n licio cyflwyno dy hun efo'r hwn yn gefndirol? Sian ydw i, am ryw reswm, maen nhw'n meddwl bod fi'n dawel ac yn ddeud. Ac yn gall. Gret. Maen nhw'n wrong. Reit. Mae hwnna'n cool. Marged Tudur yn rhedeg i ffwrdd a Manon yn rhedeg ar ei hôl i. Ie. Marged! Ti di fi gael dweud chdi pa mor cool o ti? Ie, mae hwnna'n ffynci. Na, Manon di hwnna. Na, fi gael. Ie, mae hwnna. Mae Manon yn fwy. Mae elfen o panic yn fod oes, sydd yn gwefru rysig. Dafydd. Na. Bethan, chdi di hwn. What? Chi'n dweud na fi di hwn? Bethan, gwrs. Gam i glywed eto. Ie, go on. Helo, Bethan Gwennes dwi. Dwi'n casau'r music yma. Dwi'n mynd i ddal hyn yn eich erbyn chi am byth. A dim ond un arall sydd, so gyd i hwn, Dafydd. Na, gyd i hwnna. Be di o? Y diwedd. Na ni, gret. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.